learningphrases.com. Plus d'informations dans la description du vidéo. Tere. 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 Tere kõigile. Tere kõigile. Tere kõigile. Tere hommikust. Tere hommikust. Tere hommikust. Pole ammu näinud. Pole ammu näinud. Pole ammu näinud. Meeldiv sinuga kohtuda. Meeldiv sinuga kohtuda. Meeldiv sinuga kohtuda. Näeme hiljem. Näeme hiljem. Näeme hiljem. Näeme peagi. Näeme peagi. Näeme peagi. Head aega. Head aega. Head aega. Näeme homme. Näeme homme. Näeme homme. Aitäh. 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 Sa meeldid mulle. Sa meeldid mulle. Sa meeldid mulle. Sa oled liiga naljakas. Sa oled liiga naljakas. Sa oled liiga naljakas. Sa oled lahe. Sa oled lahe. Sa oled lahe. Sa oled väga kaunis. Sa oled väga kaunis. Sa oled väga kaunis. Sa oled väga ilus. Sa oled väga ilus. Sa oled väga ilus.
Kas sa armastad mind? Kas sa armastad mind? Kas sa armastad mind? Ma armastan sind väga palju. Ma armastan sind väga palju. Ma armastan sind väga palju. Ma ei armasta sind. Ma ei armasta sind. Ma ei armasta sind. Ma igatsen sind. Ma igatsen sind. Ma igatsen sind. Lase, ma kallistan sind. Lase, ma kallistan sind. Lase, ma kallistan sind. Mis su nimi on? Mis su nimi on? Mis su nimi on? Minu nimi on. Minu nimi on. Minu nimi on. Kes sa oled? Kes sa oled? Kes sa oled? Ma olen õpilane. Ma olen õpilane. Ma olen õpilane. Ma töötan haiglas. Ma töötan haiglas. Ma töötan haiglas. Millisest riigist sa pärit oled? Millisest riigist sa pärit oled? Millisest riigist sa pärit oled? Ma olen sakslane. Ma olen sakslane. Ma olen sakslane. Ma olen hispaanlane. Ma olen hispaanlane. Ma olen hispaanlane. Ma olen mehhiklane. Ma olen mehhiklane. Ma olen mehhiklane.
Ma olen prantslane. Ma olen prantslane. Ma olen prantslane. Kui vana sa oled? Kui vana sa oled? Kui vana sa oled? Ma olen 25 aastane. Ma olen 25 aastane. Ma olen 25 aastane. Mis kell on? Mis kell on? Mis kell on? Kell on 4 õhtul. Kell on 4 õhtul. Kell on 4 õhtul. Täna mul aega ei ole, et. Täna mul aega ei ole, et. Täna mul aega ei ole, et. Homme on minu sünnipäev. Homme on minu sünnipäev. Homme on minu sünnipäev. Ma ei taha see aasta oma sünnipäeva tähistada. Ma ei taha see aasta oma sünnipäeva tähistada. Ma ei taha see aasta oma sünnipäeva tähistada. Palju õnne sünnipäevaks. Palju õnne sünnipäevaks. Palju õnne sünnipäevaks. Ilusat nädala vahetust. Ilusat nädala vahetust. Ilusat nädala vahetust. Ilusat reisi. Ilusat reisi. Ilusat reisi. Täna on 9. september. Täna on 9. september. Täna on 9. september. Mis päev täna on? Mis päev täna on? Mis päev täna on?
Täna on teisipäev. Täna on teisipäev. Täna on teisipäev. Ma olen täna väga hõivatud. Ma olen täna väga hõivatud. Ma olen täna väga hõivatud. Mida sa täna teinud oled? Mida sa täna teinud oled? Mida sa täna teinud oled? Homme on kolmapäev. Homme on kolmapäev. Homme on kolmapäev. Mis sa homme teed? Mis sa homme teed? Mis sa homme teed? Mis sa homme tahad teha? Mis sa homme tahad teha? Mis sa homme tahad teha? Ma tahan homme oma isaga kohtuda. Ma tahan homme oma isaga kohtuda. Ma tahan homme oma isaga kohtuda. Mis sa eile tegid? Mis sa eile tegid? Mis sa eile tegid? Kas sa saaksid rääkida natuke aeglasemalt? Kas sa saaksid rääkida natuke aeglasemalt? Kas sa saaksid rääkida natuke aeglasemalt? Kas sa saaksid seda lauset korrata? Kas sa saaksid seda lauset korrata? Kas sa saaksid seda lauset korrata? Kas sa võiksid korrata? Kas sa võiksid korrata? Kas sa võiksid korrata? Kas sa saaks selle üles kirjutada? Kas sa saaks selle üles kirjutada? Kas sa saaks selle üles kirjutada? Kas sa saaks seda sõna tähthaaval öelda?
Kas sa saaks seda sõna tähthaaval öelda? Kas sa saaks seda sõna tähthaaval öelda? Kas sa saaks seletada, mida see sõna tähendab? Kas sa saaks seletada, mida see sõna tähendab? Kas sa saaks seletada, mida see sõna tähendab? Ma ei kuulnud seda. Ma ei kuulnud seda. Ma ei kuulnud seda. Mida tähendab? Mida tähendab? Mida tähendab? Ma ei mõista. Ma ei mõista. Ma ei mõista. Ma ei saa sellest ütlusest aru. Ma ei saa sellest ütlusest aru. Ma ei saa sellest ütlusest aru. Kuidas läheb? Kuidas läheb? Kuidas läheb? Kõik on korras. Kõik on korras. Kõik on korras. Ma olen õnnelik. Ma olen õnnelik. Ma olen õnnelik. Ma olen väga väsinud. Ma olen väga väsinud. Ma olen väga väsinud. Ma olen kurb. Ma olen kurb. Ma olen kurb. Ma olen mures. Ma olen mures. Ma olen mures. Ma olen haigeks jäänud. Ma olen haigeks jäänud. Ma olen haigeks jäänud.
Ma ei tunne ennast hästi. Ma ei tunne ennast hästi. Ma ei tunne ennast hästi. Mul on palju muresid. Mul on palju muresid. Mul on palju muresid. Ära muretse. Ära muretse. Ära muretse. Ma olen janune. Ma olen janune. Ma olen janune. Mida sa juua sooviks? Mida sa juua sooviks? Mida sa juua sooviks? Ma soovin vett juua. Ma soovin vett juua. Ma soovin vett juua. Kas sulle meeldib veini juua? Kas sulle meeldib veini juua? Kas sulle meeldib veini juua? Üks kohvi, palun. Üks kohvi, palun. Üks kohvi, palun. Ma soovin tassi kohvit. Ma soovin tassi kohvit. Ma soovin tassi kohvit. Kas sulle meeldib teed juua? Kas sulle meeldib teed juua? Kas sulle meeldib teed juua? Kas sa sooviksid juua pigem teed või vett? Kas sa sooviksid juua pigem teed või vett? Kas sa sooviksid juua pigem teed või vett? Ma ei ole janune. Ma ei ole janune.
Ma ei ole janune. Mida sa soovid sel õhtul süüa? Mida sa soovid sel õhtul süüa? Mida sa soovid sel õhtul süüa? Kas sa oled piisavalt söönud? Kas sa oled piisavalt söönud? Kas sa oled piisavalt söönud? Mul on kõht täis, aga kuidas sul? Mul on kõht täis, aga kuidas sul? Mul on kõht täis, aga kuidas sul? Ma nälgin. Ma nälgin. Ma nälgin. Ma tahan süüa. Ma tahan süüa. Ma tahan süüa. Mida sa süüa soovid? Mida sa süüa soovid? Mida sa süüa soovid? Ma tahan salatit süüa. Ma tahan salatit süüa. Ma tahan salatit süüa. Ma juba sõin. Ma juba sõin. Ma juba sõin. Ma tahan nuudleid süüa. Ma tahan nuudleid süüa. Ma tahan nuudleid süüa. Ma tahan suppi süüa. Ma tahan suppi süüa. Ma tahan suppi süüa. Ma ei ole näljane. Ma ei ole näljane. Ma ei ole näljane. Kas teil menüüd on? Kas teil menüüd on? Kas teil menüüd on? Teenindaja, palun tooge mulle menüü. Teenindaja, palun tooge mulle menüü.
Teenindaja, palun tooge mulle menüü. Teenindaja, palun arvet. Teenindaja, palun arvet. Teenindaja, palun arvet. Mida te soovitate? Mida te soovitate? Mida te soovitate? Palun helistage ette, et reserveerida koht. Palun helistage ette, et reserveerida koht. Palun helistage ette, et reserveerida koht. Milline täna ilm on? Milline täna ilm on? Milline täna ilm on? Kas täna vihma võib sadada? Kas täna vihma võib sadada? Kas täna vihma võib sadada? Täna on palav. Täna on palav. Täna on palav. Päike särab. Päike särab. Päike särab. Täna on väga hea ilm. Täna on väga hea ilm. Täna on väga hea ilm. Mida sa osta soovid? Mida sa osta soovid? Mida sa osta soovid? Ma soovin linnaplaani osta. Ma soovin linnaplaani osta. Ma soovin linnaplaani osta. Ma soovin jalanõude paari osta. Ma soovin jalanõude paari osta. Ma soovin jalanõude paari osta. Palun näidake mulle seda. Palun näidake mulle seda. Palun näidake mulle seda. Kui palju kõik kokku on?
Kui palju kõik kokku on? Kui palju kõik kokku on? Oh, see on väga kallis. Oh, see on väga kallis. Oh, see on väga kallis. Liiga kallis. Liiga kallis. Liiga kallis. Mul ei ole üldse raha. Mul ei ole üldse raha. Mul ei ole üldse raha. Ma kaotasin oma rahakoti ära. Ma kaotasin oma rahakoti ära. Ma kaotasin oma rahakoti ära. Ma soovin dollareid eurode vastu vahetada. Ma soovin dollareid eurode vastu vahetada. Ma soovin dollareid eurode vastu vahetada. Eile ma jäin haigeks. Eile ma jäin haigeks. Eile ma jäin haigeks. Ma ei saanud magada. Ma ei saanud magada. Ma ei saanud magada. Ma jäin haigeks ja köhisin terve hommiku. Ma jäin haigeks ja köhisin terve hommiku. Ma jäin haigeks ja köhisin terve hommiku. Mul on palavik 39 kraadi. Mul on palavik 39 kraadi. Mul on palavik 39 kraadi. Ma olen haige. Ma tunnen end väga halvasti. Ma olen haige. Ma tunnen end väga halvasti. Ma olen haige. Ma tunnen end väga halvasti. Mul on tihedalt peavalud. Mul on tihedalt peavalud.
Mul on tihedalt peavalud. Mu kõht valutab. Mis ma tegema pean? Mu kõht valutab. Mis ma tegema pean? Mu kõht valutab. Mis ma tegema pean? Ma loodan, et sa saad peagi terveks. Ma loodan, et sa saad peagi terveks. Ma loodan, et sa saad peagi terveks. Mu nahk on väga tundlik. Mu nahk on väga tundlik. Mu nahk on väga tundlik. Kas sa oled millegi vastu allergiline? Kas sa oled millegi vastu allergiline? Kas sa oled millegi vastu allergiline? Mis see olla võiks? Mis see olla võiks? Mis see olla võiks? Kes see on? Kes see on? Kes see on? Kes on selle koera omanik? Kes on selle koera omanik? Kes on selle koera omanik? Mis sa tegid? Mis sa tegid? Mis sa tegid? Kus sa töötad? Kus sa töötad? Kus sa töötad? Sa töötad liiga palju. Sa töötad liiga palju. Sa töötad liiga palju. Kuidas sa tead? Kuidas sa tead? Kuidas sa tead? Kus sa eile õhtul käisid? Kus sa eile õhtul käisid? Kus sa eile õhtul käisid? Kes on su lemmik kirjanik?
Kes on su lemmik kirjanik? Kes on su lemmik kirjanik? Kes on su lemmik näitleja? Kes on su lemmik näitleja? Kes on su lemmik näitleja? Palun, tulge sisse. Palun, tulge sisse. Palun, tulge sisse. Palun, sulge uks. Palun, sulge uks. Palun, sulge uks. Palun, istu siia. Palun, istu siia. Palun, istu siia. Rahune maha. Rahune maha. Rahune maha. Palun võtke vaikselt. Palun võtke vaikselt. Palun võtke vaikselt. Ärge rääkige. Ärge rääkige. Ärge rääkige. Palun kuulake. Palun kuulake. Palun kuulake. Palun ärge tehke nii palju lärmi. Palun ärge tehke nii palju lärmi. Palun ärge tehke nii palju lärmi. Lõpeta nutmine. Lõpeta nutmine. Lõpeta nutmine. Miks sa naerad? Miks sa naerad? Miks sa naerad? Palun oota mind natuke aega. Ma olen sekundi pärast tagasi. Palun oota mind natuke aega. Ma olen sekundi pärast tagasi. Palun oota mind natuke aega. Ma olen sekundi pärast tagasi. Puhkame 10 minutit. Puhkame 10 minutit. Puhkame 10 minutit.
Lähme kinno. Lähme kinno. Lähme kinno. Suitsettaminen on keelattut. Suitsettaminen on keelattut. Suitsettaminen on keelattut. Lähme koos. Lähme koos. Lähme koos. Palun kõnni natuke aeglasemalt. Palun kõnni natuke aeglasemalt. Palun kõnni natuke aeglasemalt. Ära raiska aega. Ära raiska aega. Ära raiska aega. Palun lülita muusika kinni. Palun lülita muusika kinni. Palun lülita muusika kinni. Palun lülita oma mobiiltelefon välja. Palun lülita oma mobiiltelefon välja. Palun lülita oma mobiiltelefon välja. Kuna sa mu raha tagasi tood? Kuna sa mu raha tagasi tood? Kuna sa mu raha tagasi tood? Mul on idee. Mul on idee. Mul on idee. See on väga hea idee. See on väga hea idee. See on väga hea idee. See on väga huvitav teema. See on väga huvitav teema. See on väga huvitav teema. Milline on sinu arvamus? Milline on sinu arvamus? Milline on sinu arvamus? Ma tahan sinu vaatenurka teada.
Ma tahan sinu vaatenurkka teada. Ma tahan sinu vaatenurkka teada. Ma ei saa aru, mis sa mõtled. Ma ei saa aru, mis sa mõtled. Ma ei saa aru, mis sa mõtled. Kas sa nõustud? Kas sa nõustud? Kas sa nõustud? Ma ei arva, et ma oleks midagi valesti teinud. Ma ei arva, et ma oleks midagi valesti teinud. Ma ei arva, et ma oleks midagi valesti teinud. Sul on õigus. Sul on õigus. Sul on õigus. See on tõesti nii. See on tõesti nii. See on tõesti nii. Ma saatsin sulle tekst sõnumi. Ma saatsin sulle tekst sõnumi. Ma saatsin sulle tekst sõnumi. Mis on sinu telefoni number? Mis on sinu telefoni number? Mis on sinu telefoni number? Mu telefon ei tööta. Mu telefon ei tööta. Mu telefon ei tööta. Mis juhtus? Mis juhtus? Mis juhtus? Kus sa oma telefoni kaotasid? Kus sa oma telefoni kaotasid? Kus sa oma telefoni kaotasid? Ma saadan sulle oma e-maili homme. Ma saadan sulle oma e-maili homme. Ma saadan sulle oma e-maili homme. Ma unustasin oma salasõna.
Ma unustasin oma salasõna. Ma unustasin oma salasõna. Ma unustasin su nime. Ma unustasin su nime. Ma unustasin su nime. Sa oled idioot. Sa oled idioot. Sa oled idioot. Kuidas sa julged minuga nii rääkida? Kuidas sa julged minuga nii rääkida? Kuidas sa julged minuga nii rääkida? Kas sa vajad abi? Kas sa vajad abi? Kas sa vajad abi? Kas sa aitaksid mind? Kas sa aitaksid mind? Kas sa aitaksid mind? Kas sa palun kutsuksid kiirabi? Kas sa palun kutsuksid kiirabi? Kas sa palun kutsuksid kiirabi? Vabandust, ma ei saa sind aidata. Vabandust, ma ei saa sind aidata. Vabandust, ma ei saa sind aidata. Kus on haigla? Kus on haigla? Kus on haigla? Kuhu sa lähed? Kuhu sa lähed? Kuhu sa lähed? Ma pean koju naasma. Ma pean koju naasma. Ma pean koju naasma. Milline on tee postimajja? Milline on tee postimajja? Milline on tee postimajja? Kus on lähim apteek? Kus on lähim apteek? Kus on lähim apteek? Kas siin istub keegi? Kas siin istub keegi? Kas siin istub keegi?
Mul on küsimus. Mul on küsimus. Mul on küsimus. Kas ma tohin sinult küsimuse küsida? Kas ma tohin sinult küsimuse küsida? Kas ma tohin sinult küsimuse küsida? Ma ei tea. Ma ei tea. Ma ei tea. Vahet pole. Vahet pole. Vahet pole. Ütle palun uuesti. Ütle palun uuesti. Ütle palun uuesti. Ma vabandan, et ma sind segasin. Palun lihtsalt jätka. Ma vabandan, et ma sind segasin. Palun lihtsalt jätka. Ma vabandan, et ma sind segasin. Palun lihtsalt jätka. Mis sa just ütlesid? Mis sa just ütlesid? Mis sa just ütlesid? Kas sa oled abielus? Kas sa oled abielus? Kas sa oled abielus? Kas sul on tüdruksõber? Kas sul on tüdruksõber? Kas sul on tüdruksõber? Kas sul on poissõber? Kas sul on poissõber? Kas sul on poissõber? Mul on unistus. Mul on unistus. Mul on unistus. Minu unistuseks on muuta maailma paremaks paigaks. Minu unistuseks on muuta maailma paremaks paigaks. Minu unistuseks on muuta maailma paremaks paigaks. Joonista mulle lammas. Joonista mulle lammas. Joonista mulle lammas.
Kus sa oled? Kus sa oled? Kus sa oled? Ma pean minema. Ma pean minema. Ma pean minema. Mind ei huvita, mida teised ütlevad. Mind ei huvita, mida teised ütlevad. Mind ei huvita, mida teised ütlevad. Vahet pole, mida sa ütled, mind see ei huvita. Vahet pole, mida sa ütled, mind see ei huvita. Vahet pole, mida sa ütled, mind see ei huvita. Tõepoolest, ma ei saa midagi teha. Tõepoolest, ma ei saa midagi teha. Tõepoolest, ma ei saa midagi teha. Su lause on vale. Su lause on vale. Su lause on vale. Ma väga vabandan selle pärast. Ma väga vabandan selle pärast. Ma väga vabandan selle pärast.